Pa', Bu', torè ghulâ tanya kadâ' ka empèyan, Bu'. Terro andi' ana' cerdas napa enten? Terro andi' ana' alim pènter napa enten? Iyâ, mon terro, Bu', Pa', lakukan hubungan jima', apolong lakè binè, mon pon padâ terrona. Marè èbèrri'na cara rèya. Sè lakè' jhâ' terro, sè binè' jhâ' terro. Padâ akarep. Nèka menurut medis, mon lakè binè padâ terrona, padâ ngaretta, anaknya akan ada tiga indikasi. Cerdas, dinamis, bhâjheng lakona. Ghânèka ollèna padâ karep. Sabâb ta' saterrossa padâ. Dhâng-kadhâng ta' padâ karep. Sè lakè' terro, sè binè' ta' patè terro. Jhâ' terrossaghi mon nga' ghânèka. Jhubâ' ollèna. Sè lakè' cè' terro, sè binè' pas ngoca', "Capè', Ka', paya. Ko' ghi' buru nyarè kaju, Ka', alas, Ka'. Ghi' buru sa-sassa, yâ." Jhâ' terrossaghi la, mon la paya. Arapa? Lo'-lo'an, Pa'. Otabâ sè lakè' paya, sè binè' cè' terrona. Palèng sè lakè' ghi' buru namen jhâbât bhâko rowa. Ghi' buru namen cabbhi. Ghi' aghentang neng è amper rowa, pas ètandu' bân sè binè'. Bârâmpa arè, bân? Pamaloppa ka engko', Ka', bâi ko'. Pas èkatoju'i sè lakè', la wat-tuwatan, "Ya Allah, palang, palang. Potong, potong, mon nga' rè kabâlè'." Ajâriyâ mon ros-terrossaghi, ana'na lènglang, Pa'. Bhender ngadhep ka bârâ', ghi' ngajhâlân ka tèmor, dhâggi' mon nga' jâriyâ. Dhâddhi carana semangat. Ma'lè semangat dâ' remma, Kèyaè? Iyâ, nè'-binè' adhândhân, bu'-èbu' ghi, paraddhin bu' ghi, di hadapan suami. Dhâddhi, empèyan bu'-èbu' mon bâdâ lakèna, adhândhân. Bânnè mon bâdâ parlona tatangghâ, bâdâ Adela, bâdâ sacem-macemma hiburan, adhândhân. Baju yang terbaik dipakai, parfum yang kui. Sala molè ka bengkona, baju yang terbaik dilepas, daster sè buk-dhâbuk rowa sè èangghuy. Ghânèka sala, yu, sala nga' ghânèka. Sala ka lakèna pas ta' ngangghuy kalambhi mapan. Mon entar kalowar, kotang sè ghâr-seggher rowa sè èangghuy. Sala bâdâ è lakèna. La èkomite'in rowa èsa'-paksa'aghi. Orèng cè' la sangset rowa ghi' èangghuy. Sampè' sè lakè' ngoca', "Ya Allah, ma' ta' teppa' ka bâddhâna masè rèlè'." Taghâra lonca' sè lakè', "Masya Allah, tsunami, tsunami, mon nga' rèya rè." Korang bhâghus. Sè mapan dâ' remma, Kèyaè, bâdâ è adâ'na lakèna pamapan. Lipstik angghuy, parfum angghuy. Kenapa? Karena sowarghâna empèyan bâdâ è lakè, yu. Salat, puasa, urusan kepada Allah. Rèng binè' rè duwâ', salat bân pasana. Tapè duwâ' kemudian bâdâ è lakè. "Wa hassanat farjaha wa atha'at ba'laha." Taat ka lakè, mabhâghus ka lakè, ta' maksiat ka orèng laèn, durhaka, ghânèka sowarghâna empèyan. Mangkana, yu, mon empèyan bâdâ sè lakè', lipen ghânèka angghuy, yu. Bibir jiyâ pamèra. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs bibir sè binè'. "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mola bibir kojâ' buah naga, kan la para' èkombi'â mon nga' jiyâ. Ngaghâli, Bu, jhâ' neng dâpor malolo. Sè lakè' dâteng alako, sè binè' bâdâ è dâpor. Dâ' malè è dâpor, Ka', kalowara, Lè', ko' buru dâteng alako. Ngoca' sè binè', "Entè' kadâ', Ka'. Yâ, ko' ghi' ngocèk sambel ta' marè." Sala èntarè bân sè lakè' ka dâpor, takerjhât sè lakè', "Ya Allah, ya Allah, ma' enga' butomang bibirra bâ'na, Lè'." Ta' bisa cerdas mon nga' rèya. Mangkana anjurna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pola orèng pangremman rè bânnya' sè alako ka Jakarta. Pola orèng dinna' bânnya' sè alako ka Malaysia. Pola orèng dinna' rè bânnya' alako ka Jeddah. Tolong. Mon teppa'na ebhu ngalahèrraghina, pa'-bapa' cuti pulang, dampingi istrinya akan melahirkan. Ngaghâli, ghi? Kepentingannya apa, Kiai? Mon la binè ngalahèrraghi rowa, adanin. Nèka anjurna Kanjeng apa polè dokter Kristen, apa polè dokter Hindu. Ta' mungkin rèng Kristen, ta' mungkin orèng Hindu adan dâ' ka ana'na rèng Islam. Kenapa? Karena Kristen Hindu punya cara tersendiri. Kalau Islam mengajarkan gimana? Mon lahir ana'na bâ'na, kopèng kanan jiyâ adanin. Agar yang didengar oleh telinga anak pertama kali adalah kebesaran nama-nama Allah. Tegghu' ana' mon la lahir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kabâlâ ka ana' sè lahir, "Cong, Pangèranna bâ'ân Allah, Na'. Bapa'an bâ'ân rè Allah Pangèranna, èbhu'ân bâ'ân Allah Pangèranna, Na'. Jhâi bân bhuju'ân bâ'ân Allah Pangèranna, Na'." Lang-ulang kata-kata Allah, kenapa? Agar memori anak terekam dengan nilai iman dan tauhid kepada Allah. Èdingngaghi rèya, malè ta' sadusa andi' ana'. Èbhu dhiyâ kèya, mon ngemban ana' pabânnya' maca tegghu' ana', "Ya Rasulullah, salamun alaik." Ètegghu' dhâdhân ana', Na', ter dâpa' ka Mekka paghi' bân. Èsambhung atèngko' ka Rasulullah, Na'. Acerrèng èbhu', Na'. Ter dâpa' ka Mekka paghi' bân, Na'. Ter dâpa' ka Madinah paghi' bân, Na'. Nangès èbhu' sè mèngemban ana'. Ya rafi'asy sya'ni wad daraji. Atfatan ya jiratal, ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami, di wal karami. Nyapcap, aghili aèng mata èbhu, seraya dia berkata, "Cong, kop-cokop èbhu sè ta' dâpa' Mekka, Na'. Lo-malolo èbhu sè ta' dâpa' Mekka, Na'." Pas nangès èbhu. Mangkana pas alonca' eppa'na, "Engko' polè sè ta' dâpa', Lè'." Atolè embu'en nyaot, "Sapa sè bâ-tabân bâ'en?" "Yâ, ko' bâ-tabân ana'." "Mon bâ'en ta' kèra dâpa' ka Mekka ghi, Ka', arapa, Lè'? Rajâ otang bân ghi' jhâ'." Ah, nangès kèya, Pa'. "Ya Rabbana, ya Rabbana." Pas acerrèng kèya, Pa', "Ya Allah, Na'. Ko' sè ta' dâpa' ka Mekka, Na'." Èghellu' ana'na, "Betul kata ibumu, Na'. Ko' palèng jhâughân Suramadu rè' bâri'na."